достар бізде бар-барына сына қош келдіңіздер. Сілемен бірге достар мен Айша. Бәнде бүгін біз фэнтези паркке келдік. Адам өте просто ұлыс. Қазір біз мамамды күтіп отырмыз. Қашан мұлам билет алып болады, содан кейін біз қызы кіре береміз. Не үшін құтымашқам. Бірақ осы видеоның негізі комментариясын жауып тастайды, бірақ себебі бұл детский форматта түсірілген. Сонымыздан да, вот, еще оны жерде Аржан зере бар. Вот, сіздерге қызықты болса, лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Ал біз кеттік. Фантазия алмадым. Короче, үлкендерге 5000, кішкентайларға 2500. Біз қазір енді кіреміз. Кеттік. Өтеміз. Кейбіреулері бірақ орын таппай қалды. Қазір келесі рейсте уже біз боламыз. Фатимаға отырғызбай қойды Фатиманы. Себебі Фатима кішкентай деп мәтеп білмесіз еді. Сондықтан да мама мен Фатима кетіп қалды. Қазір басталады. Все, апай бастады. Я бастады, все көтеріліп бастадық. Не можно колу? Достан, я вам все взяла! Ура! Вот, мама бізге кола фишай алып берді. Себебі дала өте ыстық, там өте ыстық. Достар, келесі біз осы машина коларға отырғымыз келіп тұр. Бірақ очередь, короче, өте көп. Қазір очередь күтіп, содан кейін барамыз. Біз шықтық жаңағы машинадан. Қазір енді міне чайникке барамыз. Очередь аз болсақтан да міне қазір сразу отырып алдық. Аржандар ана жерде отыр. Давай қаттен алдырамыз. Давайте тебе посмотрим.
для нас же... Нет, все вместе. Ладно, ладно, давайте. Что-то обязательно? Ну да. Қазір мәз жерге барамыз. Мені бір қыздан қойды. Давайте отсюда уже мы. Извини, отсюда. Куда пойдем? Все, чё, кыз? О! Чё, ар-гарай гарап тұрат. Давай, бесе, бұл жавлат. Тұрва. Классно. Тармина, короче, Кыргызбек қойды басқасына. О, жүрген қойды. Себе вместе ешкен үлкен. Аржан, Ханжан, Фатима, ой, Фатима, Фатима. Зире еще үлкірді, мен кірмәдім. Аржан екеміз, Аржан бірінші рет самый экстремальныйға барады. Если оған болады, конечно. Біз әлі жетпедік очеретімізге. Я каким-то образом уговорила Аржана. Да без на колеса обозрения декельдек. Она же для мамам дар. Мам! Мама! Фатима! Фатима! Hello! Мам! Мама! Мама! Тар, біз өзі келдік, енді ана жүрде мамам заказ бір жатыр. Қазір өзіл тамақ жүрмей, қарымыз қатты ашып кетті. Ай, өзілі тамақ. Біздің номер, донер и фриға заказ бердік. И мамам монтаж жасап жатыр, как всегда.
Жели біздің донер келді, Исоктар, Мухамжан мне. Сырный соус пекті? Кетчуп мне еще. Кетчуп или сырный соус? Ми хотимо мій нам жмін до якась хочемо сюди атракціон до отрад. Пока-пока. Фатима, я здесь.